My people, my people, e don happen again, e don set. Papa Pete Edochie, this man, e be like say na him wey the thing dey hit pass o, even more than the same said Yul Edochie, because una know very well the reasons behind Pete Edochie's deep interest for Queen May not to leave the family. But then again, I will say this one more time. E don late o. Papa Pete Edochie, e don late. The time you were supposed to do the needful, you refused to do so. So now, things don scatter everywhere. E don really scatter. My people, my people, matter wey we hear for the internet space, una know very well say the patriarch Ebubedike himself, e don call our beautiful royal Queen May. My people, Pete Edochie no wan sleep for this matter o. Hey, e dey look for ways, e dey look for how Queen May and Yul Edochie, they will come together. This one na by force, na by force. Chai! You should have thought better now. You for think am well before you allow Agadi na my baby ride on Yul Edochie. My people, before I go delve into this matter as e hot come, let me greet all of you according to your time, place, and location that you watch our contents, our videos. Thank you so much. Na Jessie Queen be this. My people, if today be your first time wey you stumble across this my channel, please kindly do the needful by praying for Queen May and join her pikin dem inside. This one e hot. Please like my video, share my video, subscribe to my channel if you have not subscribed, and on your notification bell. Thank you so much. I am super duper grateful. Please don't forget to comment down. E dey very important. This matter e too hot. This one e carry weight. Hey, my people, my people. According to wetin wey e come outside for media, Ebubedike himself, Okonkwo in Things Fall Apart, Papa Pete Edochie. Like you all know, every year, Papa Pete celebrates his birthday, and this month is his month of birthday. To be precise, tomorrow, na im Papa Pete Edochie go clock 77. So, reasons, im call our Queen May. Hey, hey, ciao! See as Papa dey try to make connection, make Queen May and Yul Edochie dem meet. Hey, e no go work o, my people, because they say it was the first thing Papa Pete Edochie told Queen May, that he go like make Queen May come down with her and the pikin dem, all im grandchildren dem suppose to dey. According to how Papa Pete Edochie put am, he wants to see all his grandchildren. Say things, anytime wey person dey celebrate, now na make person thank God, because you no know wetin go happen for you tomorrow. So this year, he wan make all im grandchildren, no matter where they are, make dem come. So make Queen May bring down im grandchildren, make Queen May prepare them. Say tomorrow, he don arrange everything. My people, they say na the one wey Papa Pete Edochie come dey give Queen May order, that anything wey go take Queen May to bring the children from Lagos to the east, make Queen May drop am, make Queen May tell am how much it will cost, the flight tickets, everything. If Queen May they no wan stay for house, if they want to take a hotel in Enugu, as in Enugu State, and then from there dem come enter villa, anyhow they want am, make Queen May talk how much is the budget. Then he go do everything. You guys know that money is not Papa Pete Edochie's problem, at least for now. People know how much and what his net worth is. So dem say, as Papa Pete Edochie come dey tell Queen May say he wan make Queen May come, say make Queen May no tell am say no. Say it's been so many things he has been inviting Queen May. Say let Queen May remember that even during Xmas, he even called her if he go bring the pikin dem come. Queen May say he no go fit because her own family dem go come, so dem go stay with her family. And he just look at everything and he overlooked it. But this one now, wey na im birthday, dem say Papa Pete Edochie tell Queen May say, Queen May, make she prepare. Say this one, all the family will be together. No matter anything, Queen May must know that she is still an Edochie. Una dey hear me, my people? Na the patriarch come send this one for Queen May o. No be say dem say dem no talk o. Dem say Papa Pete Edochie come dey talk say Anyhow wey Queen May and him son their matter dey, make Queen May know say she, as long as she still carry their name, as long as they still marry her traditionally, anyhow wey Queen May see am, everything still dey intact. There are some things that they cannot be overlooked. Say even before wey Yul Edochie im matter come outside, they have all been celebrating his birthday. His birthday has always been a special day in his family. So that one no go spoil, that one no go change. So when they tell Queen May, make Queen May talk now, how much wey Queen May go need so that he go send im PA, so that the PA will do the necessary diligence. My people, hey, una dey hear this one? As dem talk am, I say I must come outside, come bring am. Because wetin wey Papa Pete Edochie want now, na make Queen May and Yul Edochie dem meet. Bagam, my people. Papa Pete Edochie, he is looking for a way in such that Yul go dey birthday, and then again, Queen May go dey birthday. Una dey see this matter, and then una know say Papa Pete Edochie will be the happiest person. He wan make two of them dem clash so that things for him mind, things go dey settle. My people, una know say this man, he dey use brain always. Una know say this Papa Pete Edochie, he is super duper wise. He knows everything wey he dey do, and he dey use wiseness, wisdom, dey apply am. My people, he don arrange in such a way that everything wey he dey beg and ask and require, request from Queen May, it will come during his birthday as a package. In such a way that Queen May, she no go fit reject nor denied. Then say na so Papa Pete Edochie come dey tell Queen May say she wants to hear Queen May's response now. As him call am o, Then say Papa Pete add authority dey talk. Ha, God. You people know that Papa Pete Edochie na man wey he believes that the work of a woman is to listen to the man, is to accept what a man says, and not even try to argue with the husband or with the man. That is Papa Pete Edochie's belief. So my people, they say, as the patriarch come tell Queen May everything, he tell am say, he dey wait make Queen May response. Say this time around, he is not going to take a no for an answer. Say many things don happen, but then life must go on. Say make May just check out now. If she go like, when she grow old, she wan see her grandchildren, she no go fit dey see her grandchildren. If those things go good, make Queen May put herself in his shoes, because anything wey happen now, nobody knows tomorrow. So that is why he dey long to see him grandchildren. He no even remember since wey Kambi kpai, wey all of them dey, dem bury Kambi. He never remember again when he set his eyes to see him grandchildren. So Queen May, please, as Queen May wan give an answer, make she know say he no go accept a no for an answer, because no matter anything, they are all family, and those children go always be his grandchildren, and nothing will make his grandchildren to separate themselves from the Edochies, no matter anything. My people, my people, at this point, they say, even Papa Pete Edochie was even speaking in such a way that you go feel say maybe it's because the granddaughter, Danielle, comot her name, Yul Edochie. That's why Papa Pete Edochie was saying that nothing will make them to separate themselves from the Edochies. My people, my people, make una listen, abeg. Make una see how Papa Pete dey use im archaic mentality and brain to wan use am for Queen May. Una dey see the side wey Papa Pete Edochie dey head off. Are you guys seeing where he is heading, or am I the only one seeing it? Papa Pete dey look for an encounter like December rain. He dey find how his son and Queen May go dey. Na this one everybody come dey talk am say, this man, why is he trying to force things? We fit know why he dey try to force things. Why he wan make Queen May and Yul Edochie dem meet for his birthday time, for his birthday celebration, for his birthday event? When he come dey tell Queen May say, make Queen May think am o, every people dem get family, and anything wey people dey do, at the end of the day, na families dem dey come together. Hey, I dey surprised, my people. I hear wetin Pete Edochie tell Queen May, I dey surprised. Na im dem say Queen May, after wey Papa Pete Edochie come talk, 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 she calm down. You know how Queen May behaves, my people. Queen May, she no go interrupt you. Queen May, she no go argue with you. Queen May, she go listen to you well well. Especially when it comes to Pete Edochie, they say Queen May, she get a very strong regard, respect for Pete Edochie. So dem say na so Queen May o, she come dey listen to Papa Pete Edochie as him come dey talk all those things, say he wan make all the children dem come. So Queen May's kids will not be an exemption. So after wey him come talk finish, na him dem say Queen May come tell am say, "Daddy, I don listen to you." Na so dem say Queen May tell am o, "I don listen to you. But for me now to start to dey interrupt these children their school to go down east, e no good, Daddy. And secondly, the way wey this matter between me and y'all dey, even the court don talk say e no good make me and y'all we see." Dem say Pete Edochie tell one time Queen May, make una hear. Dem say Pete Edochie now told Queen May that Queen May is always depending on the Western way of resolving marital issues. Say he don tell Queen May time without number say they can resolve it in the traditional form. Una dey see, hey, this is what Pete Edochie was telling Queen May. Say all this one wey Queen May dey do is good, but let Queen May know that there have been always a traditional way. Their forefathers have been using that method and it has been working. So, my people, una go know say Papa Pete, his plan na make May and Yul dem meet. Because for him mind, na for that birthday wey the starting of the resolution or this amendment between the two parties go start, and in the traditional way. So Yul will come as a guest, his father is celebrating, and Queen May go come as a guest, the father-in-law is celebrating, and dem go bring the pikin dem. So what will happen? Papa Pete go use that one as a point of contact of reunion. My people, my people, Queen May tell am ho how, say he no go fit go. Say please, if Papa Pete Edochie really want her make him go, make him go talk to him lawyers. Then Ikeja High Court supposed to know, because she no wan breach any contact, she no wan jump any process. As court talk, na so she ma, she wan obey, so that they no go talk say na because of one thing wey she do. The divorce process was not well carried on, my people. Dem say Papa Pete Edochie vex. Him come tell Queen May say him go talk to him legal team. We no know how him go carry talk to him legal team. We no know which one be him own intention right now. Pete Edochie dey eager say make Queen May and the pikin dem, no matter anything, even though it's tomorrow early momo, even though anything, he say if they cannot come that tomorrow, no problem. They can shift it to weekend. My people, una dey see am, because him dey like dey go church when him dey do him birthday, go give thanksgiving, all those things. So e be like say na that weekend own sef wey him, his eyes dey shoot, say they can shift the whole process and then the event for weekend. My people, my people, at this point in time, una dey see how Papa Pete Edochie dey still dey shoot him shot. Una dey see am. Make e no be as if maybe we dey talk am na say we no dey talk am o. Una dey see am, the patriarch wants a reunion between his son and Queen May during his birthday celebration. My people, I go draw my curtains here. I go rest my case here. Una drop una comment, una point of view. Should Queen May go? Should Queen May attend? Should Queen May go with the kids? Please let me know down in the comment section. Please make we talk this one now o. Make una join mouth o. Make e no be as if na only one side. Thank you, my people. Please like.